bitaro Polyclinique Umugiraneza n'ibitaro Hôpital Prince Jean Charles, aho ihangiro ryo kuvura abagwayi ingwara y'amaso benshi muri bo bakaba bafise uruhumyi ryashoboye gushikwako. Ku batari bavyibuka neza bari bihaye ihangiro ko bazovura abagwayi bashika 1000, tukaba twasanze baravuye abagwayi 1200, hakaba harakozwe abagwayi bose hamwe 912, abandi bagwayi bakaba basanze badakeneye gukorwa bakaba baravuwe bararonswa imiti, benshi muri bo bakaba barakize. Muri abo bakozwe ingwara ya glaucome yari twasanze hari hagwaye abagwayi 85. No bamenyesha yuko twasanze bakiriko barabandanya ibikorwa byo kuvura abagwayi bashoboye gukorwa muri iyi minsi mugabo bataragera kugirirwa kumenyeshwa yuko bakize burundu. Nagomba rero ndabashimire by'umwihariko ku ruhara mwafashije mu gufasha abagwayi b'i Burundi, Polyclinique Umugiraneza, ishirahamwe ya Rukeme ndetse n'ibitaro Prince Jean Charles. Ubushikiranganje bw'amagara y'abantu no kurwanya sida twagomba rero kubonerwaho yuko tubashimiye kuri iki gikorwa mwakoreye abanyagihugu b'i Burundi, mu kubona mwarabafashije yuko bashobora kubona benshi muri bo batabona. Ku ruhande rw'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu twagomba kubemerera yuko tuzobandanya dufashanya mu bikorwa byo kuvura muzoba mukeneye, ndetse nkaba n'aba baganga bava mu gihugu c'Ubuhindi tubashimiye tukaba tubifurije ko bazogira urugendo rwiza. Ndemesha n'abagwayi yuko batarakira, aba baganga baracasigaje iminsi ngaha yo kubakurikirana, mwe mutarakira bakoze no munsi bakazoba gushika itariki 30 bakibandanya bakurikirana abo bakoze. Nagomba no guhimiriza abene igihugu bose yuko n'inyuma y'ico kiringo muri ibi bitaro harasanzwe hariho abaganga babinonosoye basanzwe bakora uwo mwuga. Ndabahamagarire rero mwese uzoba abona hari akakimubakiye ko atawoguma muhira bobandanya baza bitura ibi bitaro. Nagomba rero kurangiriza ngaha anyemenyesha yuko iki gikorwa batanguye kigiye kurangira uno munsi, ariko bandanya ndabasaba yuko uzogira ikibazo muri iyi minsi gushika itariki 30, eka mbere n'inyuma yaho yuko bobandanya baza kwitura ibi bitaro bazobibafashamo.